Hmasa bik ah caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuni chun ah lawmhnak te ka khat kan hi ti vin chim ta ve ka duh. Ka zawn ah hin bikin nuphung zatlang kan a kan hruaitu kan pa le kan u le atu ni he kanmah si i caan hman bantuk si. Caan tampi nan fale nan nau le nan vun kan pek caah kan i lawm tuk timi te ka van chim ta ka duh. Minung hi kan khuaruahnak hi zei bantuk dah kan zumh timi in a ra ti si philosophy pawl nih. Cu kan khuaruahnak in kan zumhmi in khua kan ruat i cu kan khuaruahmi cu kan nunphung ah va cang i ti khi philosopher pawl nih khin an chimmi cu a si. Kannih Lai miphun zong hi Khrihfa kan si hlan kan nunphung le kan nunning le Khrihfa kan sining Khrihfa kan si hnu i kan nunnak hi tampi aa dannak kha um. E kannih Laimi he aa ṭhan kho lomi cu khua kan vun ruah tikah kannih Laimi cu Lai khuatuak tannak kan vun ti tikah kan ruahmi cu lungsaunak, ngaihthiamnak timi te dawtnak lungthin te ka khua kan ruat lengmang. Ngaihchia kan i ṭhutpi tikah ngaihchiatnak kan i hrawm tikah siseh nitin te kan nunnak ah hin cu kan zumhnak Pathian kan zumhnak nih hin tampi nitin te kan nunnak ah hin lai a rel. Vawleicung pi zong kan zoh tikah hin zumhnak an ngeimi in hin an ram an i hruai i an bia phundang kan chim an biaknak an zumhmi Pathian pi in khin ram khi an hruai tampi he an hruai lawng si loin an nunnak nitin te an eimi an rawl an dinmi ti cun an hnipuan khakha an biaknak nih khan a uk dih hna. Bodah bata khi kan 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 zoh si Kawlram pi khi mo bodah bata si e. Zeitluk in dah Kawlram pi khi bodah bata nih uk ti khi kan hmuh dih. Bodah mo tlang vialte ah bara an sak dih. An thil hruk ning tadu tadu ti an biak ning nu le pa an upat hna ning nu le pa khi Pathian tluk dengmang ah a chiami khi an si. India khi Hindu khi van zoh hna man usih. Hindu khi Hindu cu India phan bal mi cu nan theih lai i an biaknak nih uk tuk hna tikah an biaknak an nunphung ah cang i caw sa an ei lo caw khi Pathian bantuk ah an ruah. America, America ram zong hi Khrihfa biaknak an rak dirhmi a si i bylaw an rak suaimi vialte constitution an rak suaimi vialte an principle atu judicial system an ngeihmi vialte hi Khrihfa biaknak a rak kal dihmi a si. Cu Khrihfa biaknak timi nih Christianity timi nih hin vawleicung atu lio kan nun kan nunnak vialte a rak thlen a thlen dih atu kan nun ning hi maw? Cu Khrihfa biaknak nih a thlenmi tampi lakah phun hlei nga ka hun chim lai. A hlan lio ahcun atu vawleicung a rak ṭhawng bikmi cu Egypt an si. Egypt nih hin Pharaoh timi Egypt siangpahrang a min ah Pharaoh an ti. Pharaoh khi pathian bantuk ah hmuh a si. Cucaah cu Pharaoh cu a thih tikah khan thlam an phum lo. Mummification an ti. Cu Pharaoh cu a thi lai a nung ṭhan te lai ti an zumh bak. Cucaah pyramid timi pi kha nan van hmuh ko lai. Pyramid timi pi kha an sak i cu chungah cun Pharaoh hna cu an phum hna. An chungril kha an lak dih hna i an taksa an ruh hi zeitik chan hmanh ah rawk hlah seh tiah si an thuh hna. A rawk ti lo. Zeicahtiah cu kan Pathian hna kan siangpahrang hna cu an nung ṭhan te lai tiah an zumh. Cun cu hnu a rak ṭhawngmi empire pakhat cu Babylon ka si. Babylon cu tampi ka van chim te lai. Cu Babylon hnu a hun ṭhawng rihmi cu Greece an si. Alexander the Great maw Alexander kan hun theih lai. Cu cu cun vawleicung vialte kha a rak tuk ciammam i a miphun sinak a rak chim a rak cawnpiak dih hna. Cucaah cun Jesuh Khrih chan ah Greek holh an rak holhnak hi Greek nih vawleicung ka saupi an rak uk ve caah a si. Cun Roman nih an vun uk ṭhan. Rome nih vun uk ṭhan i Rome chan ah zeidah cang ti si ahcun Rome cu architect. lam lamsak ningcang le inn sak ningcang kha anmah in aa rak thawkmi rak si ve hoi. Rom nih an kalnak kip paoh ral an va tuknak kip paoh lam an sak dih. Lam an ser dih, bridge an tuah dih. Architects pawl nih, engineer pawl nih ka, ka engineer ka mi nan kan nau le nan nan hei theih ko lai. Kum thong khat a luan ciami ahcun Roman pawl nih kum thong hnih kum thong thum kum thong hnih a luan ciami ah Rome pawl nih lam an sak atu tiang a hmun rih. Sihmanhsehlaw atu chan engineer cu lam an sak i kum khat hmanh a hmun lo ti khin capo an sai. Cutluk in ram kan uk lai i kan ukmi ram cu lam kan ser lai i cu vialte cu kan nunphung, kan holh, kan biaknak kan chimh dih hna lai ti kha an rak i tinh ciomi kha a rak si. Sihmanhsehlaw Khrihfa biaknak Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhan hnuah zumtu hna nih Khrih thawngṭha cun aupi cu Khrih thawngṭha aupinak nih cu nun ral i tuk ning siseh nu le va i ṭhitum ning siseh nitin te rawl kan ei ning kan nun ning kan hnipuan hruk ning ei ning vialte hi cu Khrihfa biaknak nih cu a thlen dih. A thlenmi tampi lakah phun hlei nga kun chim lai maw? Pakhatnak ah holiday timi hi a hlan lio chan rak um bal lo. Holiday timi rak um bal lo. Cucu Christmas timi kanmah zumtu hna nih Jesuh Khrih a thih thawh ṭhan ah amah philhlonak ah an ṭhutṭi Pathian an thangṭhatṭinak le Jesuh Khrih chuahnak an lawmhnak ah khan holiday timi ka va cang. Cucu vawleicung vialte an rak i cawnnak a si holiday timi hi. A pahnihnak a hun chuak rihmi cu sizung timi hi a hlan lio rak um bal lo ti si. A hlan lio cun ral an tu i ral an tu i a thi dengmi hna kha an thlop ti hna lo, an thah lo lo hna. A dam lomi hna kan zo hna i oh hi cu a dam kho ti lai lo timi cu an nunnak kha an lak lo hna ti rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chan ah zeidah cang ti si ahcun mizaw vialte hna kha an rak ratpi hna i Jesuh Khrih nih a damter hna. Cucaah hospital timi a dam lomi kan kalnak hi Khrihfa biaknak a rak rami si tiah an ti. A pathumnak ah adoption, mah fa si lomi fa i lak timi hi a rak um bal lo. Jesuh Khrih nih kannih cu Jesuh Khrih a thih thawhṭhannak thawngin Pathian nih fanu fapa cohlan kan si cu mu. Cu mi cu Khrihfa zumhnak le khuaruahnak in a rak rami si tiah historian pawl nih an ti rih. Cun a palinak, a hlan lio chan ah hin middle class timi a um lo. Middle class cu atu lio kan mah hi nu le pa tam deuh middle class kan si. Sal na si lo le bawi na si lai timi phun hnih lawng rak um. A hlan lio chan ah hin maw sal si lo le bawi timi lawng rak um i sihmanhsehlaw cu Khrihfa biaknak nih a thlen. Jesuh Khrih thihnak thawng in kannih vialte cu aa khat dihmi kan si. Kanmah Baptist kan si tlangbawi lawng te kan si, a niam a ngan kan um lo. A sang domi le a niam domi kan um lo, kan khat dih timi Khrihfa zumhnak le biaknak in a rak rami si tiah an ti. Cun a hun um rimi cu marriage, nu le va a umnak hi a hlan lio ahcun Roman chan ah siseh, Pharaoh chan ah siseh, Babylon chan ah siseh, Greece chan ah siseh, nu le pa sualnak tu ah zei an rel lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa biaknak nih marriage timi cu, nu le va ṭhitum timi cu Jesuh Khrih le Khrihfabu hmanthlak a si. Cu hmanthlak nih khan nu le va sinak a sunlawinak kha a langhter tikah marriage timi zong hi Khrihfa biaknak deuh in hin a rami si ti kha an hun ti rih. Cun paruknak ah nu hi a hlan lio ahcun sal bantuk rak hmuh an si, property bantuk rak hmuh an si, pa i an val i an ta thilri bantuk menmen a hmuh an si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih nu hna cu a hawikom bantuk ah a hun ser hna tikah Jesuh Khrih a thih a thi i a thawhṭhannak a hmu hmasami hrimhrim zong kha nu a si caah hin nu woman's right timi hi Khrihfa biaknak nih in a rak rami si an ti rih. Cun pasarihnak ah ngakchia zong hi a hlan lio cu rei rak rak rel an si lo. Cawnpiak zong rak um lo. Sihmanhsehlaw Sunday school timi hna aa rak thawknak siang timi zong rak um lo. Mirum fa lawng nih hin cawnpiak sianginn bantuk an va kai. Sihmanhsehlaw cu vialte cu Khrihfa biaknak nih hin a hun thlen dih an ti. Cun a pariatnak ah History le art biaci bantuk maw hmanthlak bantuk zong hi Renaissance chan timi vawlei chung fim chan ah Khrihfa mi hna nih Jesuh Khrih hmanthlak an vun suainak in le Jesuh Khrih an dawtnak an duhnak The Last Supper maw Leonardo timi nih The Last Supper a rak suaimi hna Bawipa zanrian ei lio biaci suaimi tu tiang kan inn hna kan tar hna khi kan inn zong kan inn kan tar ve khi bantuk hmanthlak rak suainak in hin art timi maw khi biaci suainak hna khi aa rak thawk tiah khin an hun ti. Cu a pakuanak ah music kan timi hna ringawn tingtang le drum hna zong hi Khrihfa biaknak in aa thawkmi si i cun a pahranak ah inn sak ningcang hi mu inn zeitin dah hi tihin a tung kan sak lai timi hna hi Khrihfa biaknak in aa rak thawkmi si an ti. Cun education system sianginn kai zong hi Khrihfa biaknak in aa thawkmi si. Cun science timi fimcawnnak zong hi Khrihfa biaknak aa thawkmi si. Science lei ah minthang kan theimi hna cu kan senior pastor nih a chim tawnmi nan vin theih lai. Galileo, Galileo hei ti bantuk mu. Cun Isaac Newton hei ti bantuk, William Thomas hei ti bantuk, Jeffrey Kepler hei ti bantuk pawl hi Khrihfa biaknak a dirkamh taktu an si hna. Cucu arfi thlapa umtu zia zeiti kan ti lai nika le vawlei umnak hi vialte hi Pathian sermi si tiah a rak langhtertu hna kan si. Cun salchan a dihtertu zong hi Khrihfa kan si. Cun Martin Luther King nan van theih dih lai. Cun Abraham Lincoln zong maw nan van thei lai Khrihfa biaknak tak in a rak um mi an si. Cun charity mi bawmhnak maw mi bawmhnak kanmah zong ABC American Baptist nih kan aupi mi holistic mission kan ti i thawngṭha lawng va chim loin nunphung holh le ca zong va chim nuncan ziaza zong va chim khi vialte inn zong inn sak tiang va chim hei ti bantuk hi charity and helping hi bantuk vialte zong Khrihfa biaknak aa rak thawkmi si ti a si. Cutikah kan nih zong hi Laimi zong hi kan nunnak kan nunphung kan khuaruahnak hi atu lio kan khuaruahnak zong hi Jesuh Khrih kan cohlan hnu Khrihfa kan si hnu ah kan nunning a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu hlan cu tampi ka thei ve lo i mu. Kalami kan khuaruah ning hrimhrim zong hi kan nunphung kan tuah tawnmi vialte hi Bawipa nih thluachuah a kan pekmi si i cucu amah sunparnak ah hman awk si timi hi kan pemh ngai tiah ka hmuh. Maka ka introduction lawng sari. Tawite kun chim ko lai. Daniel dal thumnak cang 20 le cang riatnak ka hun rel lai. Daniel dal thumnak cang 20 le cang riatnak ah hitihin kan hmuhmi kan hmuhmi cu hihi a si. Nebuchadnezzar nih cun aa thawh i Shadrach, Meshach, Abednego Pathian cu thangṭhat si ko seh. Shadrach, Meshach le Abednego hna an Pathian cu thangṭhat si ko seh. Anmah an i bochan amah an i bochan ca i siangpahrang nawl hmanh zuh duh loin an um i an Pathian hlei ah Pathian dang biaknak mei chungin paih hmanh a duh deuhmi a sal hna cu khamh awkah amah nih a vancungmi kha a rung thlah. Daniel paruknak 26nak ka hun rel lai. Ka peng chung dihlak ah mi vialte nih Daniel hi Daniel i a Pathian cu nan ṭih lai i nan upat lai. Zeicahtiah amah cu Pathian nung zungzal a hmunmi a ṭhawng a ṭhawnnak a dong lomi a bawi sinak a dong lomi a si a ti. Cathiang ka relmi Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Daniel cauk hi dal khatnak in dal hnihnak tiang hi Hebrew holh in ṭial si i dal hnih dal thumnak in dal sarihnak tiang hi Arabic holh in ṭial a si. I dal riatnak in dal 12 tiang hi Hebrew holh in rak ṭial ṭhan. A ruang cu Bible in sal rak tanak in rak ṭialmi kha a si. Daniel te Daniel chan hi Jesuh Khrih chuah hlan kum 500 khan rak si. Jesuh Khrih chuah hlan kum 500 a rak si. Israel miphun hna cu Phun hnih an i ṭhen, ram hnih an i ṭhen, cunglei le thlanglei ti an i ṭhen i cunglei an khuapi cu Samaria ka si, thlanglei an khuapi cu Jerusalem ka si. Hi chan ah hin cunglei kha cu Babylon nih a rak lak cang. Tanglei tu hi Babylon nih Egypt a va doh pah ah khan hi Israel hi a rak doh. I Israel pi cu a lak. Voi hnih a tiang a doh mu. A voi khatnak a doh si. Hi siangpahrang pakhat nih ram pakhat nih ram pakhat a doh tikah khin a tuah hmasa bikmi cu an temple an biakinn ah va kal hmasa. An biakinn ah va kal i cu an biakinn i a Pathian an biaknak thilri vialte kha a va lak i lak a si i an va tlunpi cu an thilri cu anmah biaknak ah an va chiah. Cu zong cu ka hun rel ti lo Daniel dal khatnak khan vun hmuh khawh lai. Dal khatnak khan Jehoiakim kum thum rin kum thum siangpahrang a sinak ah Babylon nih a tuk i cu temple pi za va kal hmasa. Temple i thilri vialte kha a va lak i amah Babylon pathian hna sinak khan a va chiah. A sullam cu nan pathian nak kan pathian a ṭhawng deuh ti kha a langhter duhnak a si. Jeremiah nih a rak chim chung bantukin Babylon Pathian an zumh lo caah Israel mi hna nih Pathian an biak lo caah an hlawt caah siasal an biak caah hitin a cangmi kha a si. A pahnihnak ah ram pakhat nih ram pakhat a tuk tikah a tei tikah a tuahmi cu an ram chung i mino ṭha hna mifim thiam hna kha a lak hna i an ram ah tlunpi hna i an hnolh, an ca, an nunphun, an zumhnak a chimh hna. Cu a sullam cu cu ram cu an ci mit seh, bochanmi ngei ti hna hlah seh, kanmah nunphung hi a hrawm dih hna seh, kan zumhnak hi zum dih hna seh ti kha a duh caah khan a si. I hika zawn ah hin Nebuchadnezzar nih Israel bi cu a lak tikah Israel chungin siangpahrang tefa hna Daniel le a hawile pathum maw Daniel a hawile pathum hna hi siangpahrang tefa tefa hna an si siangpahrang chung an si a fawinak David chung chuak kha David tefa hna an nei si hna anmah hna cu kum Bible fimthiam hna nih kum 15 in kum 20 kar lak hrawng lawng si lai ti an zumh cu hna cu an pumrua a ṭha an mui aa dawh an fim ngai tikah a lak hna i a ram ah a tlunpi hna. A pakhatnak ah ram, ram teitu pa nih an ram hi an cimit seh ti kha a duh caah a si. A pahnihnak ah kan nun kanmah kan holh hi a ṭha deuh, kan nunphung a ṭha deuh, kan biaknak hi a ṭha deuh tiah thei hna seh ti kha a duh caah hitin a lakmi hna kha a si. Ka zawn ah Daniel le a hawile pathum a lak hna tikah a pakhatnak an tuahmi hna cu Bible nih an til an dit hna ti. Mara holh cu Enoch ti khi si. They remove their testicles. An pa sinak an lakpiak hna. So when the king conquered one nation, he took all the bright young men and they removed their testicles because he doesn't want to bury them kids anymore. An pa sinak a lakpiak hna. A pakhatnak sullam cu keimah siangpahrang pa lawnglawng hi ka bia hna seh, keimah rian lawng ṭuan hna seh ti ka duh. Nupi dang nupi zong ngei ti hna la seh, fa zong ngei ti hna la seh, zakhat zakhat keimah sin um hna seh tiah a duh caah khin an tildit hna. A pahnihnak a tuahmi cu hi si. An ca le an holh a cawnter hna. An ca an holh, an zumhnak, an biaknak vialte a cawnter hna. Bible nih Chaldean holh kha a cawnter hna. Te Chaldean holh cu Arabic holh kha a rak si. Arabic maw? Atu lio Muslim pawl nih an hmanmi holh khi si. An holh, an nunphung, an ca an cawnter hna. Kum thum chung an cawnter hna. Cu lawng si loin zei an tuah ti si cun an min bak an thlen dih hna. Hebrew mi hna hi Judah mi hna hi min an i sak tikah an min ah hin an nunphung a um. Cu lawng si lo an min ah hin Pathian ṭhatnak dawtnak kha an sa dih. Daniel a min a sullam cu God is my judge ti khi si. Bawipa cu ka biaceihtu a si ti khi si a sullam cu. Sihmanhsehlaw cu Daniel a min cu Bible an min an thlen i Bethesazar ti an thlen. Bethesazar ti a sullam cu Bel pathian a salpa tinak a va si. A pahnihnak ah Hananiah a hawile pathum hna khan maw Hananiah, Mishael le Azariah an si. Anmah hna zong an bin an thlet ve hna. Hananiah kha a min sullam cu grace, mercy, gift of God ti khi si. Vel, zaangfahnak Pathian laksawng ti khi si i cucu Aku sal tiah an a min an thlen. Shadrach tiah khin an thlen. Shadrach timi sullam cu Aku a sal. Aku cu Babylon siang Babylon i an pathian pakhat ka si. Babylon cu pathian tampi a ngeimi an si. Rili pathian, van pathian, nu le pa pathian, teinak pathian, ral pathian ti bantuk pathian tampi a ngeimi an si. Cun Mishael kha a min ah Misak tiah an sak. Misak ti an sak i a sullam cu siangpahrang khualtlung ti si lo le Bible in Pathian pakhat i a khualtlung ti khi a sullam cu a si. Cun Azariah timi pa kha a min sullam cu Pathian nih bawmhmi te kha si cu a min cu Abenago ti an thlen. Abenago ti sullam cu Nebo sal tanak si. Nebo cu Bible i an Pathian min pakhat ka rak si ve. Ka zawn ah hin cu tlangval hna cu an ram in cun an lak hna i mi ram dang ah an kalpi hna i an til an dit hna, an holh an ca, an nunphung, an biaknak an cawnpiak hna. Cu lawng si lo an min tiang an thlen hna. Sihmanhsehlaw hika hin van zoh hmanh hna usih. Dal khatnak ah khan Daniel Daniel le a hawile te nih ka zawn ah pakhatnak cu bantuk chungin Pathian an duhnak hneksaknak an tonmi an langhternak pakhat a um. Cucu zei a si ti cun siangpahrang nih amah rawl a thaw bikmi kha a pek ve hna. Anmah Daniel a hawile vialte hna kha siangpahrang sin a rian ṭuan te ding kha an si tikah rawl thaw bik an pek hna, hnipuan ṭha bik an pek hna. Sihmanhsehlaw Babylon ah hin maw rawl Babylon siangpahrang nih rawl a ei hlan ah hin zeidah tuah hmasa ti si ahcun a rawl kha thluachuah a pek hmasa. A rawl kha anmah Pathian sinah raithawinak a tuah hmasa i thluachuah a pek hmasa. Cu hnu lawnglawng ah cu rawl cu ei i Daniel a hawile te zong kha a pek ve hna. Cucaah Daniel nih a timi cu hitin a ti: Anmah Daniel te zohkhentu bawipa kha a ti, ka bawipa siang, siangpahrang nih a kan pekmi rawl cu rawl le zu in kaa thurhhnawh hrimhrim lai lo. Cu bantuk cu ka tuahter hrimhrim hlah tiah Daniel te zohkhentu pa kha a nawl Daniel nih. Daniel zohkhentu pa nih a timi cu ka bawipa siangpahrang ka ṭih. Amah nih na rawl ei awk le na din awk kha an tuahpiak. Cucaah der tein in na um le na ṭhirual tlangval dang he lawh loin na um ahcun ka lu hi siangpahrang pa nih a ka hloh lai e a ti. Daniel nih a timi cu Daniel a hawile te nih timi cu nihra chung kan hnehsak tuah ei awk ah tisi tisi in hnah lawnglawng le din awkah ti lawnglawng kan pe. Cun siangpahrang nih a phawtmi hna rawl in a nungmi tlangval dang hna he kan muisam kan pum kan pumrua aa dannak na kan zoh te lai tiah a ti. Ni hra hnu ah a hun cangmi cu Daniel le a hawile kha siangpahrang pekmi rawl nak rawl eimi nak in anmah tu kha an thau deuh, an tlornau deuh a ti. Kan theih cio bantukin tasi tasi in hna vegetable ei in thau deuh timi cu um kho lo cu mu. Tlornau deuh timi cu um kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thluachuah a pekmi hna a si. Bawipa na khuaruahhar ka na rian a ṭuan. Zeitluk in na mit a va thit lai, zu le ei awk tampi. Pi thawthaw siangpahrang nih a pekmi hna kha zeitluk in min a va thit hna maw? Cu chungin cun Daniel a hawile te nih cun Israel miphun nih an rak ngeihmi pakhat cu rawl kong ah khan law an rak ngei. Voksa nan ei lai lo hi ti bantuk maw kalauk sa nan ei lai lo ti bantuk rawl Leviticus dal le khatnak an rak ngei. Cu zong kha an zulh cu a si i cu raithawinak an pekmi hrimhrim kha an ei duh lo. Pathian an zumhnak nih cu vialte cu a tonghter hna lo. Zumh awk tlak an si caah Bawipa nih thlua a chuah hna. Atu chan kannih mino pawl hi nu le pa lawng nan si ko. America ram ah kan phan i America nunphung le America lifestyle nih a kan thlen a fawi ning hi ka ruah tikah hin Pathian kan zumhnak hi a fa tuk hringhran dah ti hi ka ti. Ka America ram ah kan phan i America ram kan phak hlan ah living together timi kan kan thei bal lo. Mino tlangval mino mino hna nih kan nih Lai miphun cu nu le va nizan ah siamah Thaku le sia Victor tha te an chim cang. Ṭhitumnak a sunlawi tukmi kan si. Slot rualchan vialte ko in pu le pi, ni le ṭang, nu le pa aa tlaihchan tukmi, hawi le kom aa tlaihchan tukmi, a sunlawi tukmi kan si. Sihmanhsehlaw America ram ahcun marriage timi hi zei a rel ti lo a si. Living together hi a tam tuk hringhran cang. Cucaah kan nih zong mino tampi hna zong hi cu nu cu influence a kan tuah ngai tiah ka hmuh. Nu le pa tampi zong an tuah ve hna. Culawng silo America kan phak tikah America lifestyle nih a a chuahpimi rianṭuan lawngte rianṭuan tangka lawngte hmuh hmuhmi kha duhnak poah ah hman Pathian nih a ka pekmi si tiah hngalh ti lo lifestyle pakhat a si ve. Monday to Saturday rianṭuan Sunday lawngah Sunday ma biakinn ṭha ṭhi phak lo lifestyle pakhat si cu mi hi. Sihmanhsehlaw hika in Daniel le a hawile te cu cu bantuk rawl thawthaw um ko an mit zong a va thi ko hna sihmanhsehlaw Pathian an duhnak nih cu vialte cu a tawngter hna lo a thleng kho hna lo tlangval no te lawnglawng an si Cutluk in Babylon nih an an biaknak, an nunphung an rawn chih hna, an min zong an thlen hna, an til zong an dit hna sihmanhsehlaw cu vialte nih cun Pathian an i bochannak ah a kham hna lo. Bawipa mi cu tangṭhat ko seh. Ka zawn a mak tukmi cu Daniel dal thumnak ah Nebuchadnezzar nih milem sui milem pi a ser i cucu nan biak dih lai a bia lomi cu a tlumah mi mei phu chungah kan peih hna lai ti. Sihmanhsehlaw cu chung zong in Daniel a hawile pathum kha mu Shadrach, Meshach, Abednego Pathian an i bochan ṭhiamṭhiam. Thihnak tiang hmanh i a phak hna. Sihmanhsehlaw Pathian an duhnak an thlaw bak lo. Daniel zong kha paruknak ah Daniel paruknak kan hmuh rihmi cu thla a cam lengmang mi kha amah a huatu pawl nih an rem lo. A fal tuk caah le siangpahrang pa nih a dawt tuk caah an hnah chuah. Cucaah nawl an chuahpiak i thla a cammi Pathian dang sin a thla cammi cu chiandeih chungah chiandeih thong ah thlak siseh an ti ah nawl an chuahpiak. An va rawi Daniel zong cu a va tla. Cu bantuk nawl chuahnak zong nih Daniel a thlacamnak khi a hnorsawng lo. Daniel cu nikhat ah voithum Jerusalem le hoi a khuk din in thla a cam zungzal. Cu bantuk ṭihnungmi chiandeih chung zong in Bawipa aa bochannak nih Bawi ralṭha tein a tuar ngam, a pah ngam. Kan hun hmuhmi cu a pakhatnak ah hi Daniel chung kan van hmuhmi pakhatnak ah mu Bawipa a ṭihmi hna nih hin Bawipa ṭihmi hna nih Bawipa a duhmi hna nih cun discipline kan ngei an ngei. Bawipa a ṭihmi hna nih cun khoika an umnak poah ah nawlngeihnak kan ngei. Bawipa nawl an ngai. Aw kannih zong Lai miphun kan si tikah kan Lai miphun le Pathian ṭhen khawh si lo. Kan umnak hmun poah maw aw Laimi kan si tiah an kan theih ahcun kan rim hi Pathian rim a hmui ve ding si, a nam kan nam ve ding si. Ka Daniel le a hawile te cu zei bantuk hneksaknak an ton hmanh ah an zoh hna fatin te anmah cu oh Daniel a hawile te cu Judah Pathian Pathian a biami a nungmi Pathian Jehovah biami an si tiah an theih dih hna. Zei bantuk min an thlen hna an ti hna zongah an biaknak nih an biaknak an cu bantuk hneksaknak zong nih an zumhnak a thleng kho lo. Kan nih Laimi kan nih Laimi nu le pa ta rian kan ṭuannak ah aw nang cu Laimi na si Pathian a duhmi Pathian biami na si tiah nan hngal ve maw? Muslim pawl khi rian an ṭuannak zong thlan cam peng cu mu. Aw ani cu Muslim a si ti hngalh khawh a si. Kan nih tah aw an nungmi Pathian a biami khuazing Pathian a biami kan si tiah kan hngal ve maw? Ka zawn America ram ah culture ah a van cang cang lai dingmi pakhat cu LGBTQ kong a si mu nu dok pa dok nu le nu umnak pa le pa umnak a von um thluahmah lai. Culture bantuk a hun cang rih te lai. Ṭhit umnak ah zei rel lo si te lai. Cun sianginn kip poah ah siang kip poah cu bantuk cu cawnpiak ah a cang te lai. Pathian zei rel lonak a chuak chin lengmang te lai. Cu tikah hneksaknak mino hna hi atu lio kan nau le mino hna hneksaknak tampi an tong te lai. Daniel le a hawile te hi kum 15 hrawng an si rih ti si Bible nih mu. Mino te an si nain cu bantuk ram ah Bible cu a ṭhawng tukmi an si cu mu. Cu lio chan ah a ṭhawng tukmi Bible Empire nih ukmi tangah rianṭuanmi an si nain Bible culture le Bible nunphung nih a thleng bak hna lo. Kannih America ram kan um kan ti American culture kan lak sual si ahcun oh kan lo kan lo ni si te lai. America ram zong hi Khrihfa biaknak an rak dirhmi a si nain atu lio an principle vialte law an chuahmi vialte hi Pathian bia aa kalhmi lawngte si. White House hrim ah LGBTQ flag an vun langhter hrim khi kei cu ka thinhun khawh ning hi kan TV ka khuai deng. Cutluk in zei rel lomi chan ah kan phan cang i mino nu le pa hna aw nan fale te hi kan ton lai ding hi Daniel le a hawile te nak kan ton lai ding mi hi ṭihnung deuh ve. Cu tikah aw nang cu Laimi na si, Laimi cu Pathian a ṭihmi kan si tiah nu le pa nih falte nan kan cawnpiak lo le kan nunnak hri kan thi hrim nan kan rawn lo si ahcun kan tlauhnak hram si te ko lai. Ka zawn ah Daniel le a hawile te zei zei ruang dah kum no te hin hi tluk hin zumh awk tlak an si ti si ahcun an zumhnak ah an rak i fiang tuk cang. An zumhnak kha practice an rak tuah tuk cang. An nunphung ah hrimhrim ah khan cu an biaknak he cun aa rak seh chih cang i an an ngakchia ka te cu an rak tuah cang caah zei bantuk hmunhma an va phak zongah zei bantukin tukforhnak an in zongah zei bantukin an lem hna zongah Pathian an zumhnak nih a mertak ko hna lo. Pathian lawnglawng an i bochan. Kannih zong hi nu le pa ta Pathian naa bochannak nih hin na rianṭuannak na umkalnak ah na khuaruah ning zeitluk in dah aan ruahter ve. Rian kan ṭuannak hna zong kan Khrih tette ṭha kan si ding khi kan i timh ning a si. Kan fale hna hrimhrim hi Pathian a ṭihzahmi an si awk an si dingah kanmah zong kan thlacamnak si awk si i kan cawnpiak hna awk a si. Cun nu le pa hna zong sawm kan duh hna. Mino tete hna hi kan ton dingmi hi ṭih a nung tuk hringhran. Daniel le a hawile vialte hna nih an tonmi cu thihnak tiang a si. Thihnak tiang a si. Sihmanhsehlaw cucu zeihmanh ah an rel lo. Ka uar kho tukmi cu Daniel dal thumnak kha a si. Abednego, Shadrach, Meshach le Abednego nih Nebuchadnezzar sin an timi cu meiphu ah paih ding kan si cang. Cucaah hi bia hin chim. Maw siangpahrang, hi kong ah hin kan i let awk a herhmi cu a um ti awk zeihmanh kan hngal lo. Alh thluahmahmi meiphu chung in le na kut chungin kan biakmi kan Pathian nih a kan khamh khawh ahcun kan khamh ko seh. A kan khamh khawh hmanh lo hmanh ah na Pathian cu zeitik hmanh ah kan bia hlei lai lo. Na phunmi milem hmai zongah kan kun hlei lai lo tiah an ti. Wow! A mak kho taktak. Laimi kan si. Laimi kan sinak cu Kawlram chung zong khin Kawlram chungah khin million 56 kan um i million 56 ah million pakhat hmanh a tling fafai lomi Laimi kan si. Cucu cu cu lawng cu Khrihfa biaknak he ummi kan si. Zakhat a 90 cu Khrihfa biaknak tang ummi kan si. Bawipa nih a hlei in ko a umi te kan si ko kan Laimi hi. Map hrimhrim ke van zoh tikah a hlei te ko a umi kan si ko. Khuazakip kan phaknak zong a hlei te ko a umi kan si ko. Laimi nan si ti an kan theihnak cu kan biaknak hin siseh. Oh, Laimi cu Pathian a biami, anih cu aa pum lengmang mi an si, Pathian a thangṭhat lengmang mi an si tiah a kan theihnak saram seh. Cutin sian cun Bawipa nih thlua chuahmi kan si lai i Bawipa nih khuaruahhar in Lai miphun hi a thawngṭha chimtu hruaitu ṭhaṭha zongah a kan sernak hmunhma kan si lai. Cucaah Bawipa an i bo hika Daniel a hawile te Bawipa an i bochan caah Bawipa lawnglawng an ṭih caah Bible ram chungah a sang bikmi rian a ṭuanmi an ṭuan a ṭuanter hna. Salong salon Daniel hi siangpahrang changtu tiang ah a va si. Bible Bible chan zongah Daniel hi siangpahrang changtu a si. Bible a rak tuk i a rak teitu hna Persia Persia chan zongah Daniel cu ram uktu bawi ṭhiamṭhiam a si. Cutluk in cun Bawipa a ṭihnak le Bawipa a duhnak nih Bawipa nih a cawisan. E Bawipa a ṭihmi cu ka zon kan van hmuh khawh rihmi cu discipline an ngei. Bawipa an ṭihnak nih a ṭhalomi thil kha a hrialter hna. Kannih zong ah mano tete zong he Bawipa kan ṭihnak nih hin thil ṭhalo kan hrialter selaw te kan thlacam thlacam hram hna usih. Mino kan ca hin ah atu chan mino cu kan inn ah khan fung in kan tlau kho cu kan hmuhmi thla kan ngeihmi atu lio culture ah a lar tukmi cu pop culture si i atu America ram a lar a lar bikmi cu pop culture si. Pop culture cun kan samme khan a van lang colh lai samme thilhruk biachim ning thla an ngeihmi ah khan a hun si colh. Cu bantuk pop culture le a hun thleng a hun thleng lengmang mi a lar lengmang mi culture nunphung ah a lutmi si loin Bawipa nih a kan pekmi nun nunphung te ah hin aa proud mi maw oh Bawipa thluachuah a simi kan si ti Bawipa nih thluachuah a kan pekmi a si timi ah proud ti ummi kan si. Cu kan nunphung kan sinak cu Pathian sunparnak tu ah a si i kanmah hrimhrim hi midang nih Laimi na si tiah Chinmi na si tiah an kan theihnak cu kan biaknak ah a si awk a si ding si timi te kha tuchun caan ah hrawm kan duh hna. Bawipa nih a sunparnak caah kan hman piak ko seh.